อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่เกม Star เลยนะครับซึ่งเราไม่ได้ไลฟ์ Star เลยเรามาไลฟ์พี่แพทเซเลครับผมเหตุผลที่ผมไม่อะไรวะที่เรียกว่าไม่เอาเรียกว่าอะไรดีผมแค่มาอยู่ในหน้า Star เลยเฉยเหตุผลคือไม่อยากคือถ้าเกิดไปเข้าเกมซีเรียสมันจะกระตุกโคตรเลยแต่ก็ไม่เชิงกระตุกมากขนาดนั้นมันเชิงแค่กระตุกแล้วก็กระตุกเกินไปผมว่าสไตล์เดียวมันไม่เชิงกระตุกเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวผมลงนี้ก่อนนะฮะรอนี่ครับผมมันคือเมื่อไหร่ผมก็จะได้อันนี้ครับนั่นแหละเขาเรียกว่ารอเกมมันเริ่มเนี่ยรออันนี้มันเริ่มส่วนอันนี้ผมก็น่าจะไปฟาร์มขอให้จักรวาลประดับเพราะไงเราก็เข้าอันนั้นอยู่แล้วโอเคผมขอเพิ่มหน้าจอตัวนี้ก่อนเพิ่มไว้ก่อนนะครับผมเพราะเราแค่มาไลฟ์พีแพดอย่างเดียวฮะแล้วก็จะเล่นนิดๆหน่อยๆของสตาร์เร็วก็คือเล่นเก็บพลังงานไอ้พลังงานนี้ขึ้นหน่อยโอเคก่อนจากนี้นะผมขอเพิ่มบางอย่างหน้าจอก่อนเราก็เรียกขยะจริงๆอันนี้ผมจะออโต้ไว้แล้วกันเนี่ยมาแล้วสวัสดีคุณพอมซี่ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่โปรแกรมพิเศษของอันนี้ I'm the intelligence broker with the hottest gossip on the scene, Mr. Z. Mr. Z. And next to me is... Hello, Lady Meow. Lady Meow. We're live now. Hi, everyone. Welcome to the show. In today's live stream, I'll be teaming up with Lady Meow to bring you all the latest updates. We truly appreciate your support. Why so serious, Mr. Z? You're not nervous because the story is about Section 6 this time, are you? Not at all. Section 6 is an elite team specifically trained to handle hollow disasters. To residents of New Eridu, they're like guardians watching over us. That might be a bit of an exaggeration, but for the average person, Section 6 is definitely a group to look up to. I heard they've even got quite the fan base. As the best intel broker in New Eridu, I've infiltrated the Section 6 fan club and got an inside scoop about the team. Next, I'll be introducing them to you all. But before we get to Section 6, we have to first introduce HAND, the Hollow Affairs and Neutralization Department. They're one of the top governing agencies in New Eridu. Oh, the bureaucracy. พื้นที่ใหม่พื้นที่อันนี้ หน่วยงาน Although they're a high-level organization involved in city administration, HAND mainly handles matters related to hollow disasters. หน่วยงาน As a hollow specialized agency, HAND needs its own armed forces, which is why they established hollow special operations. And Section 6 is the 6th unit of HSO. That's right. Section 6 has built quite the reputation since its establishment and gained a lot of respect among the public. Though, under normal circumstances, few get the chance to interact with them. But if you ever get caught up in a hollow disaster or some hollow-related crime, you might just meet this elite team.
Yup. If you do run into them, consider it both a blessing and a curse. Oh, what do you mean? Well, it's a blessing in the sense that Section 6 is undeniably skilled and will definitely rescue you. But it's also a curse, since the team members are นี่ all มัน pretty ทีมวันนี้ eccentric, ว่า so ไอ you ดอล still better hope ไอ for ด the อล best. ไอดอลฮอลโล Well, you aren't wrong about that, Lady Meow, but don't worry, everyone. There is one normal person among them that you can อยู่ rely ตั้ง on. คนหนึ่ง You mean Miss Yanagi, right? ยานากิ That's right. And the story we are about to witness also revolves around Miss ยานากิ Yanagi. อ๋อ Everyone knows now that HSO Section 6 is part of Han's Armed Forces. ฮอลโลสไอเดนติ And ซิ that the team members are all highly capable fighters. The founder and team ซึ่ง leader, Miss Hoshimi Miyabi, is มีผู้ก่อตั้งและผู้ท้อง particularly ถิ่นก็ถือว่าโดด exceptional. เด่นเป็นพิเศษอย่าได้ Is Miss Yanagi's แกได้ guidance ก็ชี้ that นำผลงานใน transforms the ทำ raw ให้พลังของ power ซิ of งซิง Section หกกลายเป็น 6's นัก field รบกำลัง agents รบ into ที่ an มีประสิทธิภาพ effective บนสมร asset ภู in มิได้ battle. Sounds like Miss Yanagi is the brains behind the team. You could put it that way, ก็ได้ but แต่ if ถ้า you คุณ want อยาก to รู้ know รายละเอียด more, มากกว่านี้ Let's play the VCR. รีวิวพรีวิวอันนี้ครับผม What's wrong, Deputy Chief? It's probably just my imagination, but I feel like something is about to happen. Hollow Special Operations Section 6, Heroes of New Eridu. I'm afraid no one in this world needs your salvation. That logo, it's... Here, I can fail countless times, but you can afford a single mistake. hurting people like this. The special monster we're looking for must be you. แทนสวนแทนเข้าไปโอ้โหแล้วก็ไรเตอร์ of the sons of Caledon. I'm here to issue a challenge to all of you. แล้วก็ต่อยพี่แกต่อยอย่างเดียว Here with you, fists are more than enough. You've got a plan to take them down, right? โอ้โหอ๋อ Future Reverse Wow, that was a lot of info. Were Miss Yanagi and Miss Miyabi fighting? I wonder what happened. You can ask her yourself. Hey, Lady Meow, why are you always revealing information ahead of me? Where did you even source that from? Come on, Mr. Z. I'm an intel broker too, you know. I managed to get some audio files of Miss Yanagi. Wanna listen? What? Hello, I'm Tsukishiro Yanagi, Deputy Chief and Intelligence Officer of Section 6. Is this from a public recording? Hello, Chief Tsukishiro Yanagi. Sorry, I'm the Deputy Chief. The Chief of Section 6 is Hoshimi Miyabi. Please be careful not to confuse our positions. How are you having a conversation with the recording? Thank you for the clarification, Miss Yanagi. I heard Section 6 was single-handedly established by Miss คงมี Miyabi, เนื้อเรื่อง and พิ that เศ it's ษ an elite ของ team that holds a rather special ยังไง position even within hand. Is there เดี๋ยว some ผมค่อยบอกอีกทีว่า deeper ผม story จะทำยังไงกับ SAD กับดาก็บอกแล้วกันนะ Chief Miyabi played a ซึ่ง key ดาก็บอก role ผม in ได้บอกไปแล้ว establishing Section 6. เดี๋ยว It ผม was บอกอีกที also a decision carefully made by hand and the city administration in consideration of the state of the city and the Hollows. We share the same mission as our other colleagues at hand, to deal with Hollow disasters. Residents of New Eridu can also log into the city's official website for public information on all divisions of hand. Oh my, quite the official answer. You sure don't let anything slip through, huh? Well, I heard that the members of Section 6 are all rather eccentric. How do you coordinate them, Miss Yanagi? Section 6 operates smoothly under our chief's leadership. I simply assist her by handling minor tasks when needed. Our team is equipped to deal with any major Hollow-related incidents, and my teammates know what they're doing. อย่าไปสนใจพื้นหลังนะครับผม Too much supervision. Of course, if anyone's skipping shifts or slacking off, then it's my duty to discipline them.
Is it just my imagination, or did the room just get colder? Must be your imagination. ไม่ได้คิดเอง But I นะ can tell this family would fall apart without you. All right, let's talk about Section 6's latest operation now. Can you tell us about what you encountered during this incident? We were invited by the HIA to test some new technology, which included trying out new equipment and recording raw data. The specifics are confidential. Ooh, I can sense something big must have happened here. Could it be related to the new equipment? The curiosity is killing me. Looks like we'll have to find out the truth ourselves. Future when we get to Reverse experience the new Special episode. Episode Thank you Episode for sharing, Miss Yanagi. I can't believe I didn't know about this intel. I have failed as an intel broker. Don't be sad, Mr. Z. There's still more to the story in the outer ring, right? We're counting on you to fill us in about that. Really? Am I still qualified to do this? Go ahead. Then let's shift our focus back to the outer ring for now. Although the Tour de Inferno has concluded, the story of a certain champion remains untold. After the Tour de Inferno, I'm sure all you proxies are more familiar with Lighter now. And as the champion of the Sons of Caledon, he doesn't concern himself with the names of those he's defeated. Sporting his leather jacket accented with a bright red scarf, I'd say he's the coolest Lighter. guy in my book. But the question is, why would someone so independent like him join a biker gang? Well, although Lighter might seem like quite the lone wolf, he วันนี้ actually คนดูด้วยนะ cherishes ครับผม every วันนี้ member เรา of ก็ the Sons กลับ of มาอยู่ Caledon. เกมซีรีส์นะ But กลับมา there อยู่ must เก be ม some อันนี้ hidden reason ไลฟ์พีแพ behind ท his ซีรีส์นะครับผม decision to join them. A hidden reason? ไม่ต้องสนใจด้านหลังนะฮะ Should we ด้านหลังแค่เปิด explain ไว้ himself? อันนี้เฉย Don't tell me you have a recording of him too. Hello, Mr. Lighter. ไลเตอร์ Why did you join the Sons of Caledon? Wait, are you really just gonna ask like that? If there's a hidden reason, he wouldn't just tell us. I owed Big Daddy a favor. อาจจะติงนี่ป๋า I see. As expected of Mr. Lighter. ก็ไม่เอาคนจริงนะ straightforward ไอไลเตอร์ Speaking of which, the Tour de Inferno is over and a new overlord has been crowned. But I heard there's something called settlement days in the outer ring. I've heard of it too. By tradition, within 3 days of a new overlord taking charge, anyone with past grievances can challenge the new leader to settle scores. This is also a chance for the gangs to resolve personal grudges. In the past, these challenges การ were ท้าทายใน certainly ช่วงหลาย far ปี more ก่อนหน้านี้มันค่อนข้างชนทางจริงๆนั่น In แหละ recent times, settlement days is more like a festival. ไลเตอร์เข้ากลุ่มเพราะว่าป๋าเคยช่วยป๋าตินี่ป๋าติไลเตอร์ตินี่ป๋าDo you think anyone would challenge you, Mr. Lighter? Certainly seems so. See you around. โอ้โห And there he goes. คำท้าพี่แกไม่โดนคำท้าตลอดเลย And he doesn't seem nervous at all. Right. It doesn't seem like the Sons of Caledon are taking settlement days very seriously. But like Lighter just said, things have calmed down a bit in the past few years. In Lighter's agent แล้วก็ story, คุย you'll ตัวละคร receive ไล an เตอร์อีกแล้ว invitation from the Sons of Caledon วันนี้ตอนครั้งนี้มาสองอันเลยเว้ยทั้งไลเตอร์ทั้งAs the settlement days begin, Ani. everyone in the Sons of Caledon is goofing around. Meanwhile, Lighter readily accepts challenges and steps into the arena. โอ้โห However, as he continues to win battle after battle, the situation starts to take an unexpected turn. And this is where you leave everyone hanging? Hey, if we give away too much, there won't be any suspense. Speaking of the outer ring, isn't Perlman still out cold there? We shouldn't forget, he still has crucial intel. Not to worry, it won't take long before you proxies can get that crucial intel from Perlman. And Section 6's elites will, through an unexpected turn of events, end up becoming involved with the Vision case. This is just the start of Bell and Wise's story with the members of Section 6, so please stay tuned for future installments of the main story. There'll still be some time before the continuation of that story. So, let's return to version 1.3 and get to introducing our agents. Huh? We're moving on already. Alright, let's dive into the intel on Miss Tsukishiro Yanagi. As you can see, I'm the one giving the info this time.
Tsukishiro Yanagi, a member of Section 6 and an S-rank anomaly agent with electrifying attacks. Seriously, doesn't anyone care that I'm the one who got this info? She wields a naginata that matches her slender frame. In combat, she uses a combination of styles to take down enemies. Her special attack lets her attack enemies while changing her stance. Yanagi's available moves will change depending on her stance, and she'll also get different buffs. These buffs remain in effect for some time after Yanagi switches stances. Simply put, as long as you keep a good rhythm of switching her stances, Yanagi can continuously receive the buffs from both stances. Also, after Yanagi switches her stance, every time she deals damage with a basic attack, her anomaly buildup increases. When she unleashes her EX special attack, Yanagi enters Shinra Bansho state and switches her stance. She charges up and rushes in with a forward stab, followed by a powerful downward attack, dealing electric damage. If the target is under an ตอนนี้เป็น anomaly, สกิลนี้เลยเหรอ Yanagi will พอ trigger ดี a อันนี้ special ครับผม disorder effect without โอ้ removing the สแต็ก target's เก็บยิงยาก anomaly ด้วย while โอ้โห giving herself a buff. Now, let's see this in action. เป็นไรเป็นซึซึเกกิ In ก่อน combat, you can switch Yanagi in to unleash her EX special attack after her teammate triggers an anomaly, dealing extra เล่นยาก damage while โอ้ตาย applying debuffs. อย่างเงี้ย In such cases, Yanagi deals massive electric แต่ damage เก็บไม่รู้ while สแต็กมัน switching ทำ from ยังไงอ่ะ stance โอ้ to stance to maintain her buffs. There is none of the usual gentleness that Yanagi seems to เนี่ยเรา exude เล่นยาก when นะ activating her ultimate. Only intense focus as she lets loose a flurry of deadly slashes. Trust me, you don't want to be on her bad side ถ้า when ซึ she กิ gets ชิ serious. ยังไงงี้ Agreed. ยังไง But งี้ in her ไม่ใช่เมีย day-to-day บี life, Yanagi is still a gentle person. She only becomes that serious ขึ้นแรก when เป็นยัง things ไง get ที่ real. ผมรู้อยู่ครับแล้ว Oh, got more details to share? I can't give away everything just yet. Now let's shift งั้น our ไปเด focus เตอ to ร์กันดีกว่า Lighter. Here ส comes ตัน Lighter, สาย an ฟ้า S-rank ไฟ fire ไฟ and สิ stun agent. If ไอ้ยัง you งี้ saw มัน our อันนี้ last special ผิดปก program, ติกับ you สายฟ้า probably still remember this cool dude. Indeed, he's a ก็เหมือน proud ไม่แทง member คอ of the ได้ Sons ยัง of ไม่โดนแฮกอีกตัว Caledon, นี้ no doubt. With those golden gauntlets and that red scarf, he certainly stands out in a crowd. But truth be told, Letter's not one to hog the spotlight. And of course, he uses his fists แล้ว in ก็ต่อย combat. Lighter นี่มัน faces ตัว his เก็บ enemies ธาตุไฟอ่ะ head-on in close range combat. And when his morale is high enough, the fifth hit of his เกะ basic ยะ attack sends him into an enhanced โอ้โหต่อยเป็นกระตันเลย In เว้ย this อีกหมอ state, นี่ he consumes morale and increases his impact to quickly stun his foes. His attacks also reduce the target's ต่อยไป fire ว่าเล่น blast เลย resistance and makes them stunned longer. ไอพี่หมาเตะ Also, when Lighter fights alongside Oh. teammates with the attack มีสแตท specialty เก็บ or his Sons of Caledon friends, 20 สแตทเหรอ he allows his teammates to deal more fire and Fire. ice damage when he hits enemies. หมออันนี้มันตี้ดอกไฟหรือเปล่ามือตี้ดอกไฟนะ อ๋อเดี๋ยวปุ๊บ During I mean, combat, court Lighter wile. recovers morale as his teammates face off against opponents. ไวนะ Once หาว่า Lighter is ไป ready to roll, you can use a quick assist โอ้โห to switch ว่า him ต่อย in. ไปว่าเล่น You เลย can เว้ย hammer enemies with a continuous flurry of punches while ไอ nimbly จีส dodging กิล attacks. บิสแฟ This ต helps การ์ him ดเหรอ stun enemies quicker, setting up his team for some serious DPS. อืม And when it's time for his ultimate, Letter slams the ground with a โอ้ดับ powerful อ๋อ punch, อันนี้ตีโม dealing ไอ้ massive ท่าโม damage and daze to nearby ตีเป็นท่าโม enemies. With his fiery fists แล้ว and W powerful engine fighting เป็น style, อ๋อ Lighter ไม่ใช่ อันนี้ sure is a ให้ hot ยังอยู่ในนี่อยู่ one. Right, got it. That's all for our new agents, but let's not forget our new Bang Boo, Batty Boo, and แบม Night บู Boo. Two new Bang Boo? Any chance they'll help get our Mahjong game going? We're still short 2 players, you know. I don't think so. Let's stay on track. After the 1.3 แบมบูไม่ครับผม proxies can signal search in the Bang Bang Boo Boo Bitty channel Boo to get the A rank Bang Boo, ไอตัวนี้จัด Batty 1.1 and may also แล้ว get ก็ Night แบมบู Boo อั as ศวิน a reward และ from จัด the กิจ event กรรมด้วย The Mystery of Arpeggio Fault.
ไอตัวนี้ได้จากกิจกรรมโอเค Betty Boo is an A-rank Bangbu who uses ใช้จรวดและโมเทอร์คอร์เทสโจมตีใส่เป้าหมาย ซึ่งเป็นความเสียหายสายฟ้า สายฟ้าเหรอ Betty Boo leaps forward and shoots a rocket, dealing fire damage in a large ท่า area. ไฟเหรอ สร้างข้อเสียหายท่าไฟเหรอ ไออัลซามินน่าจะเป็นฟื้นฟูพลังงาน Now our other A-rank Bangbu, Night Boo, can summon ไอเนี่ย stars. น่าจะเป็นฟื้นฟูพลังงานนะ Collecting those stars restores นี่ไงว่าละ energy for agents. When activating a chain attack, Night Boo summons 3 rainbow อัญเชิญรูป bullets. มา3 อัน Bullies trample enemies ahead, dealing มันไม่ได้เหมาะกับสายต่อสู้ มันเป็นสายแบบฟื้นฟูให้อันนี้เฉยให้ตัวทีม ถ้าจะให้ตีก็อันนั้นแหละ Proxies will have access to อ่า an exclusive channel ยังไงมาขึ้นแร่ W Aging Dissonant Sonata, ดูจืดๆไปนะ where you can obtain the exclusive S-rank มันดู agent จืดๆนะ Sukishi ยังไง Ryanagi and S-rank W engine Time Weaver. แล้วก็ขึ้นหลังเป็นไลเตอร์ แล้วก็ W Aging ไฟ We'll be offering exclusive S-rank agent lighter and the S-rank W engine blazing laurel. As for the 1.3 แล้วก็เหมือนกับเดิมก็อิน each 10 วัน proxy can get 10 encrypted master tapes and 10 bookmarks กับแบมโบ10 วันนะครับผม So don't forget to log in. Also, many แล้ว of ก็ you probably know that you can obtain a ความ dynamic เชื่อใจ background ของ reaching ยัง trust ไง rank 4 with characters. Here are Yanagi and เหมือน Lars รับได้แบบ backgrounds. ทีเดียวเลยครับผม อ๋อ รับทีเดียวเปล่าวะไม่น่าใช่มั้ง Ooh, those are nice. แกนี่มั้ง Better get those trust ranks up. โอ้โห And don't forget the new Bangbu. These new แล้ว friends ก็ are โอ้โห itching to team ไล up เตอ with ร์ถอด you แว่น all. อีกอย่างวะ Maybe we can squeeze in a couple rounds of mahjong before they go join our proxies? Perhaps we should drop that topic for now. Then what topic should we talk about instead? Maybe something that proxies really like. Redemption code, go! แล้วก็โค้ดนะครับผมของเซเลนะครับผม เรียบร้อยครับผม ขอเวลาสักครู่หนึ่ง ผมส่งอันนี้ไปแป๊บหนึ่งนะ เรียบร้อยครับผม With the version 1.3 update, we'll be introducing some new events and game modes too. Let's take a look. First of all, Miss เรื่อง Yanagi อย่าง and แรกเลย Mr. คือ Lighter ในเรื่องของ stories คุณ are สกิ coming. กับคุณไลเตอร์นั้น In version 1.3, our new stories will be อ้าว available through the themed event ให้ได้ผ่านทีมไปเหรอ schedule. This event has unique โทเค็นพิเศษ tokens, เหรอ which proxies can earn from story broadcast and warm-up exercises. อ๋อ And then exchange them for rewards. โทเค็นอันนี้ In Sugishiro Yanagi's program in the โท TV เค็นของเดิน schedule, เรื่องยังไง Moonlight กับไล Traces, เตอร์ proxies can check out Sugishiro Yanagi's story and themed stages. Meanwhile, in Lighter's TV Oh, schedule Lighter. program, the champion, not only can you find Lighter's story and stages, Oh. you can also check out the special play แล้ว in ก็ which players can อี use เวนต์ของ Lighter Lighter across อัน a นี้ series of horizontal battle อาจจะ stages. อ่า Each stage will give นี่เรา Lighter กำลัง a เล่น different เซาหนีหรือเปล่าครับ Can't let Lighter fight alone. At the start of each stage, proxies can designate an และ agent ประเด็น as คือ a supporting โอ้โห character. ได้แค่ Call นี้ them ด้วย in at the right times to summon them and have them unleash their skills. Timing your support character right can lead to additional buffs. As for our แล้วก็ combat Event modes, Simulate we Battle added a new Trace permanent gameplay mode, อ่า simulated battle trials. ไทเทิล By fighting battle Oh, after ของใหม่อะ exhilarating อันนี้ของใหม่ battle, proxies can steadily climb higher on the อ๋อ tower. หอคอย Players will obtain มันคือหอคอยครับ reaching a certain floor. มันคือหอคอย The higher you climb, the shinier your medal gets. มันคือหอคอย Please keep this in mind. The higher you climb, the tougher your opponents.
โอ้โห And your ฮันเลยเหลือ agents แค่ไหน won't โอ้โห recover แล้วให้ไปต่อด้วยนะฮันเลยเหลือแค่ไหนอะไปต่อด้วยนะอีกวีนึง Like your HP, for example. Agents will retain the amount of HP they had from the previous คือ battle. ต้องกัดเลือดด้วยถ้ากัดเลือดไม่ได้คือตาย Proxies อ่ะ can select a replacement from their reserves. As you keep going through the challenge, you will unlock more agents to choose from. Yep. And enemy abilities will get stronger in simulated battle trials too. For example, when you beat one of the twin bosses, Oh. they resurrect faster than in regular โอ้โห fights. ตาย Gotta อีเจ stay นี่ flexible ก็ with your teams to conquer กัด that เลือดอยู่แล้วนะ tower. เยยี่รับดีที่ให้พอดีฟื้นเร็ว In อีก addition, we're adding a new อี robot เวนต์ game ปริศนา mode in ของ Hollow Zero ที่ called จะได้ของ Mystery แบม of โบอัศวิน Arpeggio Fault. This mode is split into 5 chapters. 5 บทเหรอ Each chapter has multiple Oh, floors of 5 บท randomly generated areas waiting to be explored. As you can see, in this mode, proxies will encounter various events as they explore using the HDD. You can fight enemies by เดิน ramming ที their เดินอย่างเงี้ยเหรอ tires and defeat them by literally bumping into อัน them นี้ with เป็นเดินอีกแล้วครับผม sufficient combat power. เหมือนเดิม In เดินอีกแล้ว addition, you can even loot some NPCs via board combat. Like this innocent shopkeeper here. Let's help ourselves to เดิ all น the loot. สายเดิน Looks like even these store owners can't resist the proxy's sheer power. I mean, their sharp wit. Also in this game แล้วก็ mode, จะมี instead คนเดิน of ตาม applying มา to combat, มียาบิ Rezonia เอ้ย will affect the ไม่ใช่ไม่ยาบิ HDD ทัสึกิชิ motherboard. ยังไง The ยังไง bamboo เอ you อ get in game will show up as special bamboo หรือเปล่าวะ Rezonia. อันนี้ยังการถูกว่านะ Following ลืม proxies ละ and providing bonus effects. During exploration, proxies will gain EXP, อ๋อ which can be used to activate the ดีอะ blessing ที่ไม่ต้อง group สู้ chosen at แค่ the start เดินชน to ก็ได้ boost ละ your exploration abilities. Once you อันนี้ finish น่าจะเป็นบัฟ exploring a floor, you can move on to บัฟ the เลือด next เหรอหรือ one บัฟ for อะไร more วะ resources. The resources น่า you จะบัฟเลือด collect เลย can be used to upgrade your skill tree while ไม่ outside สิ the อัพ game เทส mode, นี่ว่า giving you อัพ even อัพเกร more ดเทส buffs for your next adventure. And the neat thing is, the buffs you get from the skill tree are completely up to you. So, proxies can customize their skills to suit their style. อ๋อ Now that we've talked about the gameplay, let's discuss rewards. There are both permanent and limited time rewards. Besides polychromes, proxies can also get the new Bangbu, Night Boo. I won't delve into the details here. Let's leave it to our proxies to explore for themselves. Oh, แล้วก็ and I Event heard that Returning the Battle HMA is hosting a new Review event too. by มี There, เฮ้ย proxies can engage in test battles with different buffs for each stage. อะไรอย่างคราวนี้อะไรอย่าง Notably, they're offering stages อ๋อ where อี you กแล้ว can เหรอ test out the new agent Tsukishiro Yanagi. อ๋อ รอบนี้เป็นทัสึกิชิโอ Proxies can try soloing the และบอม stages ใหม่ with อีก a อะ single agent. So Oh. don't miss out if that sounds like something you're into. By the way, แล้ว have ก็ you heard อี the เวนต์ buzz แซ about มวิช Reddit คอม Relief นัก in New นัก Eridu? กิน They're gearing up to open a pop-up store at Lumina Square soon. อีเวนต์อาหารอีกแล้วเหรอ Wow, perhaps we'll bump into some familiar อ๋อ faces. อีเวนต์อาหาร Not only แต่รอบนี้ that, แต่รอบนี้เหรอ Word has it that the chef needs some help to host a special group of lucky customers. Lend a hand, and you might score a spot as a Oh. VVVIP customer at the store. And who knows, there might be คือต้องเลือกอาหาร more เยอะเหรอ trading too. อันนั้นจับว่าอันนี้เลือกอาหารเลยเหรอ Dreaming big dreams. แล้วก็ Apart from Enhanced this Assistant recruitment for Program catering เหรอ services, a Bamboo อะไรอย่าง coach has thrown คัน out นี้อะไร an อย่าง invite too. The Enna Assistant Program event is coming your way กลับมาไอ้ in นี่เหรอ version 1.3. คงไม่ During ใช่ this อย่างที่เรา event, คิดหรอกนะ proxies can visit different Bamboo each day นั่น to ไง accept tasks. Take photos for the เออ Bamboo ตามหา and แบบ assist บุ the ย coach เย in ว checking on the results of their training. เอ๊ะใช่เหรอ Those bamboo can be a handful. ก็แบบบุยอ่ะ If you want to check the results of their training, you gotta start by counting them. โอ้นั่นไงกว่าละนับเป็นบุยอ่ะอีเวนต์บาโบ Bamboo ยี่กับมันยะ always เหนื่อยชิบ appreciate a ปิ่นเลย helping hand from proxies. So, besides the event rewards, you can also get some photo wall decorations in return. There's also แล้วก็ a เฮล bamboo ไค little cart handing out tasks too. Head over to the Help Kai event, complete tasks, and get some sweet rewards as thanks. มันคืออะไรอ่ะ By the way, have you heard? San Z Studio is Acha. opening up in Lumina Square. What the They're hell stocking up with the latest gadgets. Swing by and check it out. ฮะ Don't ระวาง just ได้ด้วย window shop. อ๋อ If you see มีแท่น something นี้ you ด้วย like, grab แท่น it จับ and show วาง off your latest finds on your display stand on the second floor of the video store. อ๋อ Treat yourself to something nice.
In addition, แล้วก็ we will be Event getting Data Low double Compatibility drops events for คือ combat คูณ2 simulation คูณ and 2 อัพ routine แล้วก็คูณ cleanup. 2 ลิลิต So proxies, แล้วก็ขอ get อัพ your farming hats แผ่นดิส on. In จริงๆ version ลิลิตก็แผ่นดิสก็ได้ 1.3, we optimized the layout of จับ the วางระบบ system, เพื่อนแล้ expanding the ว size of the name card and adding a ฉายา section to สามารถ display เพิ่มฉายาได้แล้ว โอ tiles เค and badges. Proxies will be able to get various titles from events and from Agent Trust. You can only equip one title. อ๋อ ใส่ได้ And แค่ as ฉายา for เดียว these badges, you can earn them from various game modes and have multiple on display at once. Of course, if you'd rather not show off any titles or badges, อ๋อ that's ปิด totally ก็เปิด fine ได้ too. ขออัน Just นี้ change your title or toggle both off through your social settings. With all those events, proxies will have their hands full for a while. But wait, there's more. I know you've got a whole list of optimizations Video too. Digital Tan Come on, spill. Of course, of course. In version 1.3, รูปภายนอกและ we've เก็ต tweaked the functionality, appearance, อ๋อ and gadgets for the compendium. ปรับใหม่อีก For แล้ว example, we've improved how daily tasks are displayed under the Errands tab. Now, Aww. even if your engagement is maxed out, you'll still see incomplete tasks marked out with the Go-To button for easy อ๋อ access. เควสมันจะง่าย We've ขึ้น also revamped คราวนี้มัน the ง่าย weekly กว่าเดิมอีก tasks at the very left under the แล้วก็จะมี Areas แถบ tab. เพิ่มอีก เว This ลา update introduces a new interface and way to choose tasks. นี่ไง Refresh weekly. เพจแจ่มๆแล้วนะ This ถ้า update เรา will เล่น drop กับ on ตอนนั้น November อีก 11th, a week after the new version is จะปล่อยวัน released. ที่ 11 พฤศ Moreover, จิ the Challenge tab has been renamed to Combat for better clarity. Under the Combat tab, you'll find new ways to access standard game modes, like the Investigator Training Course in version 1.2 and เบื่อ the คน new เบื่อ game modes สาย that ที่ will ว่า be อย่างนี้มากเลย added in version 1.3. We've added a new Tactics tab on the far right side of the compendium. Proxies Hey. can use it to access Huh? combat tutorial stages, แถบอะไรอ่ะ getting more familiar with the mechanics, meeting learning Aw. targets, and obtaining first clear rewards. โอ Plus, เคเปลี่ยน you ใหม่ can access นี่อยากให้ free ผู้สมัคร training and your การได้ cooperation จากเทนนี้ด้วยเช่น exercises กัน from อ๋อ here too. เพิ่มแท็บ All เพิ่ม these แท็บ training เพราะ exercises มันจะสตาร์แล้วก็อั are นนี้ now conveniently grouped together. Yeah, and also we've optimized the interfaces, layouts, stores, and the claiming of อ๋อ rewards การรับ for Notorious Hunt, Shiyu Defense, and Hollow Zero. We've also added a new related agent ไม่ใช่ feature เข้า for ท่าฝีมือ expert อาชีพ challenge, Notorious Hunt, and routine อ๋อ cleanup, ก็คือ where proxies เอเจน can ที่มัน now เกี่ยวข้องกับ check การอัพ agents ด้วย who read the materials แต่มันก็ and ดีนะ disk drives from each เพิ่ม stage. มาแบบนี้ก็สวยอ่ะ When it comes to building your แล้วก็ agents, Rebirth we've Between made Ten a number of changes regarding materials, drive disks, W engines, and more. For มี example, การ we're adding อย่าง a ตัวอย่างเช่นได้เพิ่ม craft ฟังก์ชันช่วยเหลือในการสร้างแยกส่วนวัสดุ function พัฒนา in version เข้ามาใน 1.3. เวอร์ชัน In the past, when you were short on materials, you could either craft with lower level Aw. mats, Vậy thì dismantle sao more mấy- advanced nhà ones, mới sắp sửa or mấy use cái đấy rồi. comprehensive ones to fill in the gaps. However, only materials one level lower were considered before. With this update, the system now checks for materials across levels. You can skip slogging through multiple interfaces, crafting level by level, and instead get everything you need on a single อ๋อ pop-up โอเค window. ก็คือ Provided you have ก็ enough คือไม่ต้องไป necessary materials, อันนี้ of ละ course. Yep. มันจะ So, ง่ายหน่อย if you're running low on materials one level down, but have plenty of even lower level materials, มัน you can ง่าย craft ขึ้นเยอะนะ across ถามว่า levels ไป with a single action. I like it. But while Mấy we've con này à? always been able to craft low-level materials into more advanced ones, then maybe we should Oh. let other items have a Ala. go too. ได้เวลาคราฟทอนละ In version 1.3, we're extending this handy feature Mình to khá drive thòn lắm disk ơi. master copies as well. คราฟทอนได้แล้ว Proxies will be able to craft more advanced เหมือน tuning สลับที่อ่ะ items to get more advanced drive disks. That really is handy. Oh yeah, and that's not the end of it. We've added a new sort by time to the drive disk menu. Then I can also sort my drive disks by when I got them and dismantle them in batches now too? Exactly. Aw. We've optimized the whole drive disk dismantling experience. We've made it so อ๋อ you can สามารถ sort เลือก your ได้แล้ว drive disks when dismantling. ระดับการ Making it เวลา effortless to filter disks อัน that ไหน you ได้ don't ก่อน need. อันไหนได้หลังPlus, the old select all has been replaced เลือก by โดดได้ quick ด้วย select. Just a tap, and you can select all drive disks of a specific grade or all those marked as discarded. We've added a new details button for dismantling drive disks and W engines. And the original filter button is now an icon with text for better clarity.
These minor UI changes can really amp up the whole experience. Also, in version 1.3, you can pin your favorite agents เพิ่มความชอบได้แล้ว เป็นชอบแบบล็อกตัวละครเลยพวกเนี้ยแบมบูด้วยNow you can find your faves with พอล็อกปุ๊บแบมบูตัวล็อกจะอยู่ด้านหน้า Let's not forget about the tweaks in the drive disc selection screen over at the music store. Now you can view more sets at once. Moreover, we've added quick access from the drive disc อ๋อ recommendations เลยได้ interface. ดูได้อยากดูเลย Overall, แล้ว these touches are all about smoothing out the bumps in your experience. Oh no, all that excitement drained my energy. Time for a cat nap. Huh? Wait! Hey! Hang on a little longer. Lady Meow! Lady Meow! Don't worry, proxies. We're professional intel brokers. Even if we're nodding off, we'll stay hanging on. Well, that's a wrap for today's show. Thanks for tuning in. Catch you next time. Bye! อะไรอ่ะ เฮ้ยองค์กรอะไรอ่ะ สปอยแล้วน่ะ มันสปอยแล้วน่ะ ไอตัวสปอยแล้วนะ หาว่าไป ก็ขอดูก่อนแล้วกัน มันจะมีในเรื่องของทัสึกิชิโร่กับของไลเตอร์แล้วกัน กรณีไลเตอร์กรณีทัสึกิชิโร่ seriously. ทัสึกิชิโร่จะเป็นเนื้อเรื่องพิเศษก็คือเนื้อเรื่องเสริมนั่นแหละเป็นเนื้อเรื่องตัวละครของเจ๊แกคนเดียวแล้วกันแล้วก็ของไลเตอร์จะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนกันแต่เป็นเนื้อเรื่องแยกคือเป็นเรื่องราวของไลเตอร์ก่อนจะมาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นแหละมาทัสึกิชิโร่เป็นผิดปกติแล้วก็สายฟ้านะผมซึ่งความสามารถเจ๊แกก็เมื่อเวลาที่โจมตีสลับท่วงท่าของตัวเองไปพร้อมๆกันคือเอาง่ายไอ้ตัวเนี้ยมันจะแตกจากเจโดก็คือเจโดมันจะไล่เราแบบตีแบบกดค้างก็คือตีหมุนแต่ไอ้ทัสึกิชิโร่มันจะไล่เราไปเรื่อยๆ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 นั่นแหละถามว่าน่าเล่นไหมมันแล้วแต่คนอ่ะผมรู้สึกว่าเจแกมันดูลายตาเกินไปหน่อยแล้วก็มาที่ไรเตอร์นะครับมันเขาคือนักสืบคนที่2ไม่ใช่ละเนี่ยมันตะปูเนี่ยอันนี้ก็เป็นเกมเหมือนเบอร์นี่แหละแต่วิธีการเก็บน่าจะเป็นการใช้แต้มสกิลมากกว่าไม่แต้มพลังงานสิแต้มสกิลจากไหนบ้างเราอันนี้เบอร์นี่เป็นตัวที่แบบเล่นกับตี้ไฟกับตี้พวกเจ๊หมูป่าได้โอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มแบบใหม่ขึ้นมานั่นก็คือเนื้อเรื่องของทัสึกิชิโร่แล้วก็ไรเตอร์นะครับผมซึ่งปกติแล้วมันจะไม่ขึ้นมันจะขึ้นมาให้เราเข้าแผ่นวิดีโอเข้าร้านแล้วก็ไปกดที่ร้านวิดีโอนะครับผมซึ่งมันขึ้นอย่างนี้ก็คือแบบมันง่ายขึ้นหน่อยมันก็ง่ายแหละแล้วก็เพิ่มร้านเทลเก้นของเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นเนื้อเรื่องของทัสึกิชิโร่แล้วก็ของไรเตอร์นะครับผมนั่นแหละแล้วก็จะมีมินิเกมโซนิก มันคือมินิเกมโซนิก ก็คล้ายๆกันแหละมันเป็นการต่อยแล้วก็ Simulate Battle Train มันก็ง่ายๆก็คือหอคอยลงหอคอยเอาง่ายถ้าคุณรู้จักไลน์เรนเจอร์นั่นแหละคุณจะไม่ใช่เด็กอีกต่อไป มันเป็นลงหอคอยนั่นแหละแต่อันเนี้ยจะแตกต่างตรงที่มันไม่มีฮิลเลอร์มันฮิลไม่ได้คือถ้าเลือกเราเหลือแค่ไหนมาให้เราไปต่อหรือไม่ก็เราก็ต้องหาตัวละครเพิ่มมาใส่คือต้องคิดให้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็อีวิปปริศนา Mystery of April Fate ได้เพชรสายฟ้าของทัสึกิชิโร่ที่เป็นตัวละครสายฟ้าแล้วก็แบมบูอัศวินนะครับผมแพทนี้มีแบมบูอัศวินแล้วก็แบมบูของแกนพวกแกนนัทเลนะครับผมใช้ว่าแกนนัทเลดีกว่า
เสร็จปุ๊บเป็นเดินทีวีอีกแล้วแต่ไม่ใช่สู้แค่เดินชนต้องดูพลังงานด้วยแล้วก็อันนี้เป็นบัฟไม่เชื่อว่าเป็นบัฟมันเชิญอัปเกรดบัฟอะอัปเกรดทอสวรรค์ที่เรามีอะขึ้นไปเรื่อยนั่นแหละแล้วก็อีเวนต์กลับมา Victory Battlefield Main Hill ครับผมก็กลับมาแหละมันก็กลับมาแต่ว่ามันจะเป็นของทัสึกิชิโร่มั้งไม่แน่ใจมันเหมือนเป็นตัวละครอันนี้หรือเปล่านั่นแหละแล้วก็อีเวนต์ทำอาหารเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่ในร้านเราอยู่ในเราขายตู้ซึ่งเราต้องทำตามซึ่งเราต้องแนะนำอาหารให้กับตัวละครแล้วก็ e-how essence โปรแกรมอีเวนต์ตามอีเวนต์อะไรวะง่ายๆคือมันเป็นอีเวนต์แบมบูอาจารย์อีกแล้วตามหาแบมบูแล้วก็เราจะได้สติ๊กเกอร์เดี๋ยวมาหนึ่ง So, besides the event rewards, เราจะได้ขอประดับของตกแต่งห้องเราก็คือห้องนอนเราแหละเลือกตัวละครไหนก็ได้แค่แหละครับผมแล้วก็อีเวนต์ Complete task. HIA สักอย่างหนึ่ง Rewards as thanks. By the way, แล้วก็สุดท้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ZC Studio โทเค็นอันนี้สามารถซื้อของ Z Studio ได้ครับผมแล้วเอามาอยู่ในเป็นประดับเป็นเนี้ยเป็นถ้วยรางวัลแล้วก็มีคูณ2ของพลังงานคูณ2ของอัพตัวละครแล้วก็อันนี้แผ่นดินแล้วก็คอนอัพแผ่นดินครับผมแล้วก็มีฉายาเพิ่มเข้ามาครับผมฉายาที่เราต้องเพิ่มแล้วก็มีตาเพิ่มมาครับผมสามารถปิดได้แล้วก็ปรับใหม่ครับผมจากตอนแรกที่อันเนี้ยมันจะไม่มีเพชรมันจะแจกSP 300กว่ามันจำไม่ได้ละแล้วก็มีคอนอัพเทสคอนอัพแผ่นดิสใช่ครับผมแล้วก็อันนี้จะทำง่ายกว่าเดิมใช่มันจะทำง่ายกว่าเดิมครับผมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเรื่องขั้นคล้ายๆเรื่องขั้นแล้วก็แมคคานิกแล้วก็เซนจะได้รับพลังด่านขั้นแรกอีกด้วยอันนี้มีการเพิ่มใหม่ขึ้นมาเปล่ามือแค่มันเพิ่มมาแหละจากตอนแรกที่มันไม่มีเนี้ยมาเอาอันนี้มาแล้วมาเอามาแล้วหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเริ่มนั้นมันมีมันมีแค่ตัวเนี้ยแต่มันยังไม่นี้ได้มันเข้าง่ายกว่าเดิมมันเข้าง่ายใช่แค่ว่าไอเนี้ยมันเริ่มเข้าง่ายกว่าเดิมไม่ต้องไปเดินไปว้ามาเมื่อเราเข้าแบบปุ๊บเราก็จะเข้าอันนี้ได้คือเข้ามาได้แล้วก็สับไล่สีชิลดีเฟนและฮอลโลโซนอันนี้เป็นของประจำสัปดาห์แล้วกันก็ฮอลโลโซนถูกแล้วก็ไอ้ตนนี้จะเป็นของตัวละครนะครับผม new related agent feature for expert challenge. ตัวละครพวกนี้คือตัวละครที่เราท้าทายเหรอ Hello, เป็นเนี่ยนะครับผม We've also added a new related agent feature for expert challenge. เป็นตัวละครที่สามารถแค่มีไปขออัพไปขออัพอันนี้พวกนี้เฉยแล้วก็ดอกแผ่นดินเพิ่มอีกไปขอแผ่นดินเพิ่มอีกแผ่นดินเราจะได้ว่าแผ่นดินของไหนเป็นของใครแล้วก็ Skip slogging through เรา multiple interfaces. ไม่ต้องไปแยกส่วนแล้วครับผมทางเกมมันจะแยกให้เลยครับผมแยกเสร็จปุ๊บก็เนี่ยครับผมเสร็จปุ๊บเราสามารถ Materials เอา into more advanced ones. Then this maybe we one should ไป let ย่อย other ได้ items แล้ว have a go too. ไปย่อยเป็นแผ่นทองแผ่นฟ้าให้ย่อยเป็นแผ่นม่วงได้แล้วครับผมใครมีเยอะก็แทกไปเลยอย่าไปหยองแล้วก็สามารถปรับใหม่ละจากตอนแรกที่เราต้องมาทยหาว่าไอ้แผ่นนี้อันไหนอันมาแรกอันไหนอันมาสุดท้ายก็คือมันปรับใหม่หมดละก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าอันไหนจะเป็นอันดีเวลอันไหนมาท้าย
ถ้าดูจากตัวนี้ก็ แล้วก็สามารถเลือกได้แล้วว่าขายไงไอ้ย่อยแบบไหนแล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาก็คือล็อตดาวล็อตดาวแบบล็อตตัวละครไหนควรจะมาเป็นตัวแรกหรือตัวที่เราอยากปั้นต่อนี่แล้วก็เลือกการปรับเปลี่ยนหน้าเลือกมันปรับเปลี่ยนใหม่ฮะจากตอนแรกที่ต้องเลื่อนหาแบบทยอยหาอันนี้จะเป็นแบบเรียนเลยเรียนแบนนอเรื่อยๆแน่นอนเรื่อยๆไอ้นั้นมันจะเลื่อนหามันใหญ่เกินไปแล้วก็อันนี้สามารถได้แล้วว่าเห็นเซตได้มากขึ้นในคราวเดียวก็คือจากตอนแรกที่เราแค่กดปุ๊บมันเลือกไปแบบนี้ให้อันนี้มันสามารถดูได้แล้วครับผมเนี่ยสมการยืดขึ้นก็หมดแล้วฮะแล้วก็มีเอ็นเครดิตอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเป็นโลโก้ขององค์กรชั่วร้ายของผมก็ถือว่าหมดแล้วนะสำหรับเซเลสสำหรับกิจกรรมรอบนี้ก็เยอะนะมันก็ยังให้เยอะๆอยู่นะหาว่าไปเยอะอยู่แจก10 ตัวแจกแบมโบอีดเยอะนะก็ค่อยเป็นได้ไปมันก็ได้แล้วครับผมหอคอยนี้เรื่องยากจริงเราก็กลับมาตอนที่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมขออันนี้สุดท้ายแล้วก็จะบอกทีว่าอิเซเลกับเซเลกับสตาเซเลกับดาร์กบอลผมจะพูดยังไงต่อนะด้านในของดีก่อนไล่เซเลแต่เล่นสตาร์เร็วนั่นแหละไม่มีอยู่จริงนะครับ900,000 ล้านหนึ่งนั่นแหละมาขอพูดก่อนละกันก่อนที่ผมจะลงไลฟ์เร็วหน่อยเพราะไงผมก็กัดจะไม่ได้หลับมาอีกแล้วครับผมก็สตาร์เล็กก็ยังไลฟ์คือเก่าแกอาจจะกระตุกนิดๆหน่อยๆซึ่งคนนี้ก็พอคนในดิสคอร์ดยังพอบอกแกดูได้แหละส่วนเซเลสนั้นผมว่าจะอัพเป็นคลิปแล้วลงเป็นทีเดียวเลยผมจะไม่มีการตัดต่อนะแล้วผมจะไม่พลาดด้วยคือจะทำกับคือจะนี้ด้วยเอาง่ายคือเซเลสจะไม่พูดมันจะไม่มีเสียงผมพูดเลยจะมีเสียงแต่เกมเพราะเราใช้สมาธิในการเล่นมากก็ไม่ใช่ว่าไอ้นี่เซเลสจะไม่มีการพูดนะแล้วก็ดาร์กบอลนั้นผมว่าจะอัพเป็นคลิปเป็นเทียร์อันดีกว่าอย่างหนึ่งดาร์กบอลมันอันนี้มันเล่นได้แค่ด่านเดียวก็คือด่านด่านห้องแข่งกาเวลามาเล่นได้แล้วไม่กระตุกครับผมต้องรอซื้อการ์ดจอแมสนั่นแหละครับผมก็ถ้าเบื่อกับด่านก็สนับสนุนโดนี่กันได้แล้วครับผมให้ผมได้ซื้อการ์ดจอหน่อย ก็น่าจะหมดแล้วมั้งฮะเพราะว่าผมมาแค่ไลฟ์พีวีแพทเฉยๆแล้วก็มาพูดเรื่องเกี่ยวกับที่เกิดปัญหาเฉยๆครับผมอย่างนั้นผมก็ให้คำสัญญาว่าดาร์กบอลสปาร์คซิโร่มาแน่นอนครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง BSNTH นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย